Ay wan a kaltik, a pero namal to te jo'otike bin k'an stajotik a. Hermanos, te jun pam lum te ja' te sbiil Israel te xchie, ay ta yak'el guerra o ay ta abiyel guerra. Bi bin ya sk'an ya yak' jna'tik, amado hermano, ja' me ma xch'ay ta ko'tantik te sreloj te jtatik Dios, ja' me te bin ya xk'oht ta skuenta te jpam lum Israel sbiile. Ay yu'un ya kiltik, hermanotak, te bin ta k'ohel ta pasele yak me yak'bel ta na'el te nopox talix te Kajwaltike. Y bin ya sk'an ya jpastik ta ora ini, ja' te ya me jsujbajtik te xchie. Suja aba, xchi. Ja' sakube k'inal ini ja' te ya jnopetik sk'oblal suja aba. Suja aba che, xchi te jpastortik ta jich tiempo. Pero ta ora ini suja aba. Amén. Porque nopox talix te Cristoe. Ya yal ta sjun Apocalipsis, kermanotak, ya yal: K'eja me te binti anopoje, te bin a te awa'yeje, xchi. Y majliya me te bin ora ya xtal te Kajwaltike. Como teme ma ba yak amajliye, jich me ya xtal ta atojol te bin ut'il j-elek', xchi. Entonces yakotik ta snopel sk'op Dios wojey, te mach'a ya ya'iy majlabe ma ba ya xtal j-elek' ta stojol, como nok'o smajliybel. Pero te mach'a ma ba yak smajliybele, jich te bin ut'il j-elek' ya xjul ta lok'el ta stojole, kermanotak. Ja' yu'un ja' sakube k'inal ini ya jk'ambetik Dios te yak skoltayotik ta sna'beyel sba. Waxakeb k'ajk'al la jnoptik sk'op Dios, 8 días la jka'iytik. Ya bal ana'bey sba te mach'a te nok'o la ta smajliyele? Ya bal jna'beytik sba, amado hermano, porque ya yal te wakaxe ya sna'bey sba te yajwale. Te ch'in asno, te ch'in burro ya sna'bey sba te yajwale, xchi. Pero te Israel ma sk'an ya sna'bey sba y mayuk sp'ijil sjolik, xchi. Ay yu'un, hermanos, lom t'ujbil te bin a ta yak' ta nopel te sk'op te Diose. Pero ta ora ini ja' ta kal: Suja aba, suja aba, xchi. Ma to me xkoj te alabanza. Te k'alal nok'o kilbel ta ol ajk'abal te versículoetik, amado hermano. Lom lek yo'tan te Diose. Ma jna' teme ya apas coincidir sok ja'one, pero lom k'uxotik ta yo'tan te Diose. Señor mi Dios, para que me vayan preparando ahí. Señor mi Dios, el tono, ustedes lo saben. Teme ya jk'ayojtaytik, kermanotak, pero primero ya jk'opontik Dios. Kich'tik ta muk' te Diose, amado hermano. Ya sk'an ya jk'ayojtaytik te Dios sok spisil ko'tantik, kermanotak. Porque si teme nopox talix te Kajwaltike, ya sk'an te jayeb vuelta te ay oportunidad ku'untik te ya kich'tik ta muk'e, hermanos. Ya sk'an te ya jpastik sok spisil ko'tantik, porque ma jna'tik jayeb xan vuelta ya jk'ayojtaytik te Kajwaltike li' ta sba te balumilale. Ma jna'tik jayeb xan vuelta, jayeb xan oportunidad, jayeb xan culto te ya jtsob jbatike, amado hermano. Te jkuxlejaltike mayuk ta jk'abtik, ja' nax ay ta sk'ab te Diose. Ja' yu'un te invitación te cada vez que ya jtsob jbatik ta yich'el ta muk' te Diose, k'ayojinan sok spisil awo'tan. Aunque ma xana' te letra, pero muts'a ta si te una enseñanza te la yak' ta jtatik pastor wojey. Te k'alal ay ta yich'el ta muk' te Dios ya la sk'an ya jmuts' jsitik. Teme ma xana' te k'ayoje, pero muts'a ta site, a'iya y k'opona ejuk te Diose. Como hermanos, jun xan vuelta ya kal, te pajele ma me jna'tik teme kuxulotik, o ta jts'in ma me jna'tik teme ya jtajtik k'oel te schebal servicio, o te ta ti'bile ma me jna'tik teme kuxulotik ae. Pero ora li' ayati k'ayojtaytik jiche te Diose. Pero primero ya jk'opontik Dios. Jtatik Dios te ayat ta ch'ulchan, ya jtajtik ta jalel ach'ulbihil ta ora ini ta skuenta sbihil Kajwal Jesús. Wokol awal yu'un te jkuxlejalkotik sok te kermanotak te li' lamalix ta ye'tal awok, te la spasik talel fuerza te talik ta ya'iyel te ach'ul k'ope, pero también talik ta yich'elal ta muk' ta skuenta k'ayojetik. Ay yu'un te bin ya jk'ambat ta ora ini, jtat, ya me akoltayonkotik sok te pueblo awu'une. Ya me alok'es bahel spisil lujbel, spisil bintik k'uxik ta sbak'etal te pueblo, te iglesia awu'une, Kajwal. Ch'uunejkotik te ja'at mejor doctor de doctoresat ku'unkotik, ja'at te abogadoat ku'unkotik, ja'at te lekil tatilat ku'unkotike, ja'at te mayuk mach'a ya xu' ya spajbat te sk'uxul awo'tan ta jtojolkotike, Kajwal. Aunque bayel vuelta la jk'axontaybatkotik te ach'ul k'ope, pero te ja'ate mayuk bin ora la apijtesonkotik. Siempre ayinat ta jtojolkotik hasta el día de hoy. Yak ak'ojtesbel ta pasel te ya awal ta ach'ul jun: Estaré con ustedes todos los días, xchi a te Kajwal. Wokol awal yu'un, wokol awal yu'un kuxul Dios, wokol awal yu'un ch'ul Espíritu, wokol awal yu'un Kajwal Jesús. Te bin ut'il te yak ak'ojtesbel ta pasel te bintik ts'ijbabil jilel awu'un, te spisil ora yak akanantayonkotik, yak ajokinonkotik, te yak awa'bonkotik te bin ya jwe' jtuunteskotike, Kajwal. Wokol awal yu'un kuxul Dios. Ay yu'un ta ora ini, Kajwal, ya me kich'atkotik ta muk' sok te pueblo awu'une. Ya me jk'ambatkotik te yak ajam jchikinkotik, ko'tankotik ta snopel ta ya'iyel te ach'ul k'ope. Pero también k'alal ya kich'atkotik ta muk' yakuk awa'bonkotik libertad, Kajwal. Te spisil te bintik xchuklanbejon te kok jk'abkotike, Kajwal, ak'a tuch'uk ta ora ini ta skuenta sbihil Kajwal Jesús. Te spisil atadura te yak'oj te contra ta jtojolkotike, Kajwal, ak'a lajuk yip ta skuenta awu'el, ta skuenta abijil, Kajwal, porque bayel awu'el te ja'at te kuxul Dios. Ja' wokol ya kaltik ta atojol jiche, kuxul Dios, koltayamawon ta sk'asesel ejuk te ach'ul k'ope, y koltayawonkotik sok te kermanotak, Kajwal, ta sna'el skuentahil te bin a yak ak'an ya awalbonkotik ta ora ini, kuxul Dios. Ja' jk'optik ta atojol jiche, jtat. Muk' Diosat te ayat ta ich'el ta muk' ta ora ini sok ta skuenta sbajtel k'inal. Jichuk, Kajwal Cristo Jesús. Ya bal ana' te k'ayoj: Señor mi Dios, al contemplar los cielos, el firmamento y las estrellas, al oír tu voz en los potentes truenos y ver brillar el sol en su cenit. Mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Una vez más, digámosle: Señor mi Dios, al contemplar los cielos, el firmamento y las estrellas, al oír tu voz en los potentes truenos y ver brillar el sol en su cenit. Mi corazón entona la canción. Oh, cuán grande es Él, oh, cuán grande es Él. Mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Diosat ku'un, ay awu'el atukel, ya'tel a hago al mandar. Jich achiknaj te k'inal, spisil pasbil ta skuenta awu'el. Buen muk' Diosat, atalel kuxulat. Ich'bilukat ta muk' ja'at. Buen muk' Diosat, jip koltaywanekat. Spisil ko'tan ya me ch'uunat. Wokol awal Dios Tatil, Nich'anil, Ch'ul Espíritu Santo. Te sk'uxul te awo'tan, te lom bayel, te lom muk', wokol awal yu'un Kajwal. Ayon ta ora ini sok te kermanotak ya kich'atkotik ta muk' ta skuenta smajel jk'abkotik. Démosle palmas fuerte, fuerte al Rey de Reyes y Señor de Señores. A Él sea toda la honra, toda la gloria. Kermanotak, melel nopox talix Cristo. Nopox talix te Dios awu'une, amado hermano, te Dios ku'une, te Dios ku'untik ta jpisiltike, kermanotak. Puede tomar lugar ahora, hermanos. Ta alugarik, kermanotak, ta alabanza, danza, ta apisil, pueblo de Dios, ta alugarik. Nopox talix Cristo. Te la jkil te último versículo te ta 8 k'ajk'ale, amado hermano, ya yal: Ya xtal te Kajwaltike, xchi, ya xtal ya'be stojol sk'ab, xchi. Ta tuhlutuhl. Stojol sk'ab yak awich' tojbeyel te awa'tele, yak awich' tojbeyel te bin a te la apase, kermanotak, ta tuhlutuhl, xchi te sk'op te Diose. Ta 1 Tesalonicenses capítulo 1 verso 8, ta Segunda Tesalonicenses capítulo 1 verso 8. Ja' nix jich ya yich' stojol sk'ab euk te mach'a a te ma ba la sna'bey sba te Yajwalete, xchi. Te mach'a ma ba lek te bin a te la spase ya me yich' a'beyel stojol sk'ab, xchi. Entonces, kermanotak, bin ya sk'an ya jpastik jiche? Ja' te ya jk'ambeytik Dios Kajwal ko'tanuk, xna'bat xan aba ta lek. K'ambeytik, kermanotak, ya jna'beytik sba ta lek te Kajwaltik te nok'olix ta talele, kermanotak. Como teme ma'uke, hermano, melel nime ya xk'oht ta jpasel ta jkuxlejaltik a te bin ya yal te sk'op te Diose, te jich te bin ut'il j-elek' ya xjul ta atojole, amado hermano. Te ta ana te ja'ate, teme lok'em ta a'tel te amamalale, te spapa te awalatake, k'alal ya xtal ma ba sjel ta j-elek', como nok'olat ta smajliyel y yak ana'bey sba, kermanotak. Pero teme ma ja' tal och tal ta yutil ana te mach'a ma ba yak ana'bey sbae, hermanos, bin yak awal tal j-elek', xchi a ta ora, como ma ba ana'bey sba, hermanos. Ja' yu'un ya yal sk'op Dios, na'beytik sba, k'ambeytik Dios, amado hermano. Pero te tema te ja' te sakubel k'inal ini jich ya yale, suj aba. Date prisa, te xchije, suj aba, che. Tse'ej k'op te la yal te jtatik pastore. Pero hermanos, ya yal li', suj aba, xchi. Teme nok'olix ka'iybeltik, amado hermano, te ay bin yakix ta k'ohel ta pasel, ma jna' teme la atajikix ta ilele. Hace unas semanas te k'uxul k'ajk'ale, amado hermano, mero ya xlajotik yu'un ya ya'iyel. Ma jichuk te k'ax talel bayel ix, bueno, te yan ja'bile, algo k'uxinix a te k'inale, pero ma sta tanto jich a te bit'il ay hasta el día de hoy. Te ayix ta che'oxi ja'bile, k'ixin k'inal te Ocosingo yalik, pero ma sta jich sk'ixinal a te bin ut'il ayotik ta ora ini, amado hermano. Jajch talel te ja'bil ayotik ini, lom k'ux k'ajk'al, hermanos. Ma spas ya xwayotikix ta yutil te jnajtike, xtzel awet. Ma jna' teme jich awalik, tzel aweton ta jwayib yu'un te sk'uxul k'ajk'ale, akak' te jventilador, ya sijt jch'ujt yu'un te jventiladore, ma bin lek. Teme ya jam te jventana, ya x'och xan te xenene, ya swe'on te xenene. Pero ta ora ini, amado hermano, gojey, k'an lajukotik ta ja' li', bueno, li' ta Ocosingo. Ma k'an talukonix ta snopel te sk'op Dios yu'un te wojeye, como lom tulan te ja'ale, noj ta ja' te sba te jnae, sujk te tuboe, amado hermano. Lom bayel kojtal te ja'ale. Pero a mi ine, amado hermano, te mero k'ux te k'ajk'al, de repente ya xtal te buen tulan ja'ale, ay señail, ay sk'oblal, amado hermano. Yak yak'bel ta na'el te nopol xtalix te Kajwaltike. Ja' yu'un ya yal ta ora ini: Suj aba. Ya kiltik bin ya yal, bin banti te ya sk'an ya suj jbatike, amado hermano. Ya yal ta banti sjun San Lucas capítulo 19 verso 5, jich ya yal: K'alal k'ojt tey a te Jesús. Awa'iy, amado hermano, tal te Jesús ay ta bejel ta sba te balumilal ta jich tiempo, xchi te sk'op te Diose. Pero bajt laj ta bejel te Kajwaltik, k'ojt ta jun lugar, xchi. Pero k'alal k'ojt tey a te Jesús, ya yal te sk'op te Diose, la sjach moel te site, xchi. Jich la yalbey. Awa'iya, k'ojt te Jesús, la stoy sit, y ay mach'a la yil te ay aje, amado hermano. Ja' te la yal Zaqueo, xchi sk'oblal. Ku'un tal ta ora yu'un ya xk'oon ta ana yo'tik, xchi sk'oblal te winike. Awa'iy, amado hermano. Pero ta kaxlan k'op ya yal: Suj aba che, o apúrese. Desciende, apúrate. Entonces, amado hermano, date prisa. Ta kaxlan k'op, date prisa, xchi sk'oblal te winik Zaqueoe, xchi. Ta jtseltatik, ku'un tal ta ora, te lame ta ora, xchi sk'oblal. Pero te algo te mero ya ya'botik te jo'one, hermanos, se supone que te Jesús yak ta bejel bajel, k'ojt ta jun lugar. Pero lo increíble, amado hermano, lo tremendo, lo cardíaco, xchi awa'iy, ja' te bin k'alal k'ojt te ta jun lugare, la sjach te site, lutsulaj ta te' te jtul winik te Zaqueo sbijile. Pero te tremendo, amado hermano, ja' te Jesús la sna'bey bin sbijil te winik te luchul o te kajal o lutsul te ta te'e o te mojem te ta te'e. Ya kiltik, amado hermano, de entrada te yu'el te Diose, te mayuk mach'a xu' ya spaj, k'ojt ta jun lugar y ya sna'bey sba bin sbijil te winike. Y la yalbey te winike: Ja'at winik Zaqueo, kojan tal ta ora, xchi. Porque yo'tik ya x-ochon ta ana, xchi sk'oblal te Zaqueo winike. Pero teme ya kiltik mach'a a te Zaqueo winike, amado hermano, bin yilel skuxlejal, bin yilel ya'tel te Zaqueo winike, amado hermano. Te ya kiltik bajel ja' la jun ay ya'tel te winike, lom bayel stak'in te winik Zaqueo, lom bayel stak'in. Pero te ya'tele ma ba lekuk te ya'tele, kermanotak. Ja' yu'un ya kiltik ta versículo antes o ta verso 6, ya yal te sk'op Diose k'alal bin ora k'opoj sok te Jesuse, amado hermano. Ay bin k'ojt ta pasel tey a te ta skuxlejal te winik Zaqueo. Teme ya jlejtike, amado hermano, ta jbibliatik, teme awich'oj ta Biblia o teme ma'uke, ya me ach'am awa'iy, amado hermano, ta sjun San Lucas, ta sjun Lucas capítulo 19, verso 5. Bueno, ya xjajchotik ta verso 4, jich ya yal. Bueno, ya kiltik bajel desde 1, ya yal. Habiendo entrado Jesús en Jericó, awa'iy, k'ojt la ta Jericó te Jesús, pasaba por la ciudad, y un hombre llamado Zaqueo, que era jefe de los recaudadores de impuestos y era rico, xchi. Wa'iy te winike, amado hermano, ja' laj ay ya'tel yu'un sk'anel patan, xchi. Pero te jk'an patanetik ta jich tiempoe, hermanos, ya yelk'an te smojlol ta, o te yermanotak xkaltike, amado hermano, ya yelk'an, ya k'axem to ya sk'anbey a te spatan te mach'a a te ya xtal stoj te spatane. Ja' yu'un bayel stak'in, amado hermano. Pero ya kiltik, amado hermano, ya yal, ja' laj ay ya'tel, xchi. Trataba de ver quién era Jesús, pero no podía a causa de la multitud, ya que él era pequeña de estatura, xchi. Tut komil winik, xchi. Ay ya'tel, na'be bi sba te Zaqueoe, na'be bi sba te ja' te ya sk'an te patane, ja' te k'axem to ya sk'an a te patan te bin ut'il permitido ay bit'il xkaltike, amado hermano. Ya x-elk'aj. Ja' yu'un bayel stak'in, k'u'lej winik. Ta skaj te ya yelk'anbe stak'in te spat xujke. Pero k'ojt tey a te Jesús te xchi, ya yal ta banti, y corriendo delante se subió, ya yal. A la ya'iy ta ala mach'a tulan muk'ul winik te lom na'be bi sba ta ochel talel a te ta pueblo yu'un Jericó. Ya yal te winik importante, te reconocido, te Zaqueo, amado hermano. Ya yal bajt laj ta ajnimal ejuk. Yo'tanuk la xyil mach'a a te ta ochel talel te mero bayel ta tuhl ants winik te stsoboj talele. Era curioso Zaqueo. Ma ba jil ta oficina, ma'uk. Luk' bajel ta ajnel, xchi. Bajt la yil ejuk, pero ma ba la staj ta ilel. Bi yu'un te ma la staj ta ilele? Según te sk'op te Diose, Como lom bayel ants winiketik te ay a, xchi. Najtik te winiketik antsetik te sjokinejik te Jesús, xchi te sk'op te Diose. Ma ba la staj ta ilel. Pero te algo tremendo ya kiltik, amado hermano, ma ba la spas ba. Pero ma la jtaj ta ilel, ma spas ya x-ochon, ma spas ya jpatbey yo'tan, ja' lek teyukix a, ma ba xchi, amado hermano. Ayin snecesidad ta yo'tan, amado hermano. Ja' te snecesidad ja' te yo'tanuk sna'bey sba te mach'a a te ta ochel talele. Te snecesidade, amado hermano, y la a'bot spas yu'un te ya xmoj ta te'. Ma ba ya jtaj ta ilel teme li' ya x-ainon, ja' lek ya xmojon ta te', xchi awa'iy te sk'op te Diose. Molat ta jun te'. Lujchaj ta te', kajaj ta te' te Zaqueoe. Te laj kajal ta te' a, talaj te Jesuse. Y toy te sit te Jesús y la yal: Ja'at winik Zaqueo, kojan talel, porque ya yal te sk'op te Diose, kojan tal ta ora yu'un ya xk'ojon ta ana yo'tik, xchi sk'oblal. De entrada, amado hermano, k'ejbe alok'el te Zaqueoe. Otses abijil tey ta ora ini. Bin wan ayal? Kojan tal ta ora yu'un ya xkojon ta ana yo'tik, xchi me ayalbat te Jesús, kermanotak. Ya yalbat Jesús ta ora ini: Ja'at Francisco, kojan tal ta ora, xchi me jk'oblal. Ja' xan te ja'ate, hermano, hermana, otsesa te abijile. Kojan talel ja'at. Mayuk Doroteo li'. Kojan talel ja'at Doroteo. Ta ora nax kojan talel yu'un ya x-ochon ta ana yo'tik, xchi me ak'oblal, amada hermano. Otsesa te abijile. Jelta ya, ma jna' teme ya xchiknaj, amado hermano. Cambiémosle por un momento ese nombre, amado hermano. Que el Señor nos dijera, amado hermano, en esta mañana, o nos está diciendo en esta mañana. Cuando Jesús llegó al lugar, miró hacia arriba y le dijo: "Zaqueo, date prisa". Me sorprende a mí que Jesús ya sabía el nombre del hombre que estaba trepado en ese árbol. "Date prisa y desciende, porque hoy debo quedarme en tu casa", xchi sk'oblal. Quítale de Zaqueo el nombre que está ahí. Ponle ahí tu nombre, hermano, hermana. Jesús ya yalbat ta ora ini: Kojan talel ja'at Filiberto. Kojan talel ta ora nax, porque yo'tik ya x-ochon ta ana, xchi me. Te Jesús, hermanos, ya sk'an ya x-och ta jnajtik ta ora ini. Yak yalbel ya jk'an ya x-ochon ta ana. Pero es que te jnaje ma ba mesbil, ma ba jchajpanej, ma ba xchi te Zaqueo, amado hermano. Ma ba la yak' pretexto te winik, amado hermano, te jmulawile, te j-elek' winike, ma ba la yak' pretexto, kermanotak, porque ya kiltik bahel xan te sk'op te Diose. Entonces él se apresuró a descender y le recibió con gozo, xchi. Awa'iy, amado hermano. Awa' te winik te Zaqueo te j-elek'e. Jalbot yu'un Jesús ya x-ochon ta ana yo'tik, hermano. Ma jna' teme yak apas dimensionar ta jalele. Te Jesús ya yalbat ta ora ini: "Quiero estar en tu casa". ¿Te imaginas por un momento, amado hermano, te yak yalbel te Jesús ya x-ochon ta ana yo'tik te xchi? Bin wan ay a te ta ana te ja'ate? ¿Qué hay en tu casa, hermano? ¿Qué necesidad hay en tu casa? Te jo'one bayel jnecesidad, hermano. Bayel jnecesidad te jo'one. Ma jna' te ja'ate. Si tenés necesidad, hermano, si te dijera Jesús: "Yo quiero ir a tu casa hoy", te xchi, gloria a Dios. No importa cómo esté mi casa, es mejor que Él vea mi condición real, xchone. Porque jich la spas te Zaqueo, koj ta ora laj la sjip kojel sbajel a, la sjip kojel sba a te banti mojem ta te'e. Mero bujts'an laj k'inal la ya'iy, te la ya'iyix te ya xbajt ta ula'tayel yu'un te Jesuse. Ja' xan te ja'ate, hermano. Ja' xan te jo'one, amado hermano, te Jesús nok'o yalbel ta ora ini ya x-ochon ta ana yo'tik te xchi. Bin wan xchi awo'tan yu'un, bujts'an ma k'inal ya awa'iy o ma'uk? Ma'uk, Jesús, ma'uk. Repente ay xchiotik. Pero te Zaqueo ya yal te sk'op te Diose: Él se apresuró a descender y le recibió con gozo, xchi te sk'op te Diose. Tse'el k'inal ya ya'iy yu'un te winik te ya x-ula'tayot yu'un te Jesús. Melel lom bayel yu'el te Jesuse, amado hermano. Teme och, teme laj awalbel la, jichuk Kajwal, kon te ta jnaje. Aunque ay mulil ta ana, amado hermano, como ja' ya x-och tey a te mach'a ya spas perdón yu'un te mulile, ya xch'aybat ayo'tan, ya spokbat lok'es spisil te bintik chopol te apasoje, te jpasoje, amado hermano. Jich te bit'il pasbot te Zaqueoe. Teme ya kil xan bahel ya yal: Y al ver esto todos murmuraban diciendo, awa'iy, amado hermano. Y al ver todo esto murmuraban diciendo: Ha ido a hospedarse con un hombre pecador, xchi sk'oblal. Como na'be bi sba te Zaqueoe, te jmulawil winik te xchie. Ilawil te Jesuse, te maestro ku'untike, bajt ta wayel ta sna te winik te lom bayel, te ma xtojobe, te jmulawile, te ya x-elk'aje, te ma jtuhluk yijname, te ma jtuhluk smamalal te antse. Hermanos, xju'yet te k'ope, te labanele, te tse'layele. Pero te Zaqueo ma ja'uk la yak' xchikin a, amado hermano. Ja' nax buen tse'el k'inal la yak' yu'un, bi yu'un, como ya x-ula'tayot yu'un te Jesús. Ujle, hermano. Ay necesidad ta jna, ay chamel ta jna. Pero teme k'ot te maestroe, amado hermano, ya xlekub te mach'a ay ta chamele. Ay problema yu'un jtak'in, mayuk jtak'in, pero teme k'ot te mach'a spa spisil yu'un te k'uhlejalil ay ta spajmal te balumilale, ya xlaj te jpobrezaile, amado hermano, como ya x-och ta jna te mach'a ay yu'ele. Ay jmel-o'tan, ya xch'ay bahel te jmel-o'tane, bi yu'un, como ja' ya x-och ta jna te snich'an Dios te lom bayel yu'ele. Chikan biluk sbihil te awokole, mayuk awa'tel, pero ya xk'ot ta ana, ya yula'tayat te mach'a spisil ja' skuentajinije, amado hermano, ya ya'bat ataj awa'tel, kermanotak. Ma sk'an ya xch'uun Dios te awal anich'nabe, te awijname, pero teme ja'at yak ajambey te awo'tan, teme ja'at yak awalbe te Kajwaltik, jichuk Kajwal te bit'il la spas te Zaqueoe. Ora koj a te ta te'e, la yik' bahel a te ta snae. Y k'alal ayix ta sna, ya kiltik bin k'ot ta pasel. Y Zaqueo, puesto en pie, dijo al Señor: He aquí, Señor, la mitad de mis bienes daré a los pobres, y si en algo he defraudado a alguno, se lo restituiré cuadruplicado, xchi sk'oblal. Pero bin ut'il, amado hermano, jelon skuxlejal, jelon spensar te Zaqueoe. Pasot cambiar, transformar te spensar te Zaqueoe. Pero ja' la spas te Kajwaltik te la yak' ochel a te ta snae. Ja' yu'un ta ora ini ya, una pregunta, hermanos. Jesús nok'ol ta k'op: Desciende hoy, date prisa, desciende, porque hoy me toca entrar en tu casa, te xchi ak'oblale. ¿Le vas a dejar entrar o ma'uk? Pero hermano, ya recibí al Señor en mi corazón hace unos añitos. Sí. No te pregunté eso, hermano. Caso jojk'obot te Zaqueo, ay bal awik'ix Cristo ta awo'tan, ma ba xchi sk'oblal Zaqueo, amado hermano. Kuan talel ya xbohon ta ana, xchi sk'oblal. Hermanos, lom t'ujbil te bendiciones. Te k'alal ya x-och te maestro, k'alal ya x-och te Jesús ta yutil ana, jich te bin ut'il och te Jesús ta sna te Zaqueoe. Ya kiltik bin k'ot ta pasel ta sna Zaqueo. Hubo salvación ta sna Zaqueo. Ayin kolel ta yutil sna te Zaqueo como la yotses te Jesús. Ya kiltik xan bin k'ot ta pasel. Te pasbot limpiar te economía te Zaqueo, amado hermano, porque había dinero sucio ahí. Pero pasbot limpiar, mach'a la spas limpiar, ja' te mach'a ay yu'el, ja' te Jesuse. Ya jpokbat te atak'ine, ya spokbat te atak'ine. Pasaik perdón te ma ba lek ya xk'ot ta ts'ijbal ku'untike. Ya spok teme ay bintik ma ba lek ay ta yutil te jnajtike, ja' ya spas ordenar, amado hermano. Teme ay bintik ma lek ay ta jkuxlejaltike, amado hermano, teme ja' ya kik' ta ko'tantik, ja' ya spas ordenar stukel. Aunque xju'yet te atse'layel, ilawilam to, ochlajix ta sch'uunel Dios y ya la xbajtix ta templo y te ya awilik aje. Ay mach'a ya stsak yal atut k'ixin café, ya sjujts'an sba ta mesa, yalbelat, slabanbelat, stse'labelat. Jichuk. Ja' ay sk'oblal te yak awik' ochel ja'at ta ana te Jesuse, yak aspas te transformación ta ana, ta akuxlejal, ta afamilia, teme yak awa'be oportunidad te Jesús. Porque ta talel te Jesús te xchije, la yal te Jesús: Kojan talel ta ora ini, porque yo'tik ya xbojon ta ana. Ya me yal sna'bat aba, hermanos. Jesús te conoce. Jesús sabe tu nombre, hermano. Porque te ma'uke, ¿cómo conoció a Zaqueo, pe? ¿Cómo es que ya le dijo su nombre directamente? Zaqueo, date prisa, desciende. ¿Cómo? ¿Cómo? Que alguien me explique, xchi away. Ya sna'bat te abihile. Yilbeyejat te awokole, hermano, hermana. Yiloj. Yiloj te ma sk'an ya xtal te awihnam ta ya'iyel te sk'op te Diose. Yiloj te ma sk'an ya xtal te amamalal ta snopel sk'op Diose. Yiloj te ma sk'an ya xtal ta stojol Dios te alnich'an awu'une. Yiloj, sna'beyejat abihil, sna'beyejat aba, sna'beyej sba euk te afamiliae. Pero jambeya me te puertae, kermanotak, yu'un me yak ata salvación para ti, para tu casa. Y ya me spas limpiar spisil te binti sucio ay ta yutil te jnaje, ja' te jkuxlejale, te jnaje, te familiae, te kal-jnich'nabe. Ya xk'axotik ta ora nax yan, amado hermano, bajt te tiempo. Ta sjun Hechos 12:7 k'alal ta 8. Akiltik xan yan mach'a te jalbot te suj aba te xchie. Repente nax k'ot stejk'an sba ch'ul abat yu'un te Kajwaltik sok xlipet sts'anabul ta yutil te cárcel. K'ot stijbe smoch bakel te Pedro. Jich la yal: Jajchan ta ora. Ora pojl jilel te cadenaetik, chuktiklanbil sk'ab a jalbot yu'un te ch'ul abat: Chukaj ach'ujt, lapaj atep, xchi. Jich la spas te Pedro sok jalbot xan: Meya aba ta muk'ul k'u', la at'unawon, xchi sk'oblal. Hermanos, ta olil ajk'abal nok'o kilbel ya sk'op Dios ini, hermanos. Ya kalbat te bin k'ot ta pasel ta jkuxlejal te woje. Li' jutsulon ta ya'iyel te discipulado te woje, pero yakon ta ch'in wokol yu'un sk'uxul bin k'ux ta jbak'etal. Ayonix ta jna a, yak chajpomel xa te kal atema, jul llamada urgente, xchi. Híjole, k'an jpas te ch'in chopole, ma k'an bojukon. Pero patil tal ta ko'tan konik. Pero mero k'ux te bin ya ka'iyel la jkalbe te Kajwaltike: Kajwal, la me kalix ta stojol iglesia te la alekubtesonixe. La me jpasix testificar te la apoxtayonixe, xcho'. Ja' yu'un jch'uun te ma ja'uk te bin k'ux xan ta ora ini, xcho'. Boon, olilix ajk'abal ajulon. Pero k'alal la jkil ini, amado hermano, repente nax k'ot stejk'an sba ch'ul abat te primero la jkiltik te Zaqueoe, ma ba ch'ul abat, ja' Jesús directamente, amado hermano. Yak sk'anbey o la yalbey te Zaqueo: Ya x-ochon ta ana, xchi. Pero ta ora ini, amado hermano, ma ja'ukix Jesús, ma ja'ukix te Jtatik Dios, ma ja'ukix ch'ul espíritu, amado hermano. Ja' te ch'ul abat yu'un te Diose. Tal ta stojol te jtul winik Pedro sbihil. Ta primero ay salvación, pero ta ora ini, amado hermano, ya kiltik bin ya xk'ot ta pasel. Suj aba, jajchan. K'alal jajch, ya yal te resumen, ya jpasbel resumir. K'alal jajch te Pedroe, ch'ay kojel te cadena te chukbil a te sk'abe, te chukbil a te yoke. Muchas veces, amado hermano, te Pedro, bueno, ban, primero ya kaltik sk'oblal, Pedro ban aya, ay ta cárcel. Chukul te Pedroe. Makal ta na te Pedroe. Pero como chukulix te jtatik Pedroe, amado hermano, entonces mach'a xan k'an ju'uk yu'un slok'esbelon li'i, xchi. Nadie va a poder sacarme de aquí. Chukulonix, xchi te Pedroe. Ja' yu'un ya kiltik te ya yal te sk'op te Diose: Ora pojl jilel te cadena, pero jalbot yu'un te ch'ul abat: Chukaj ach'ujt. O sea que las cómodo ayix ta te Pedro te ta cárcele. La stilix te xchujkix ch'ujte. Bin ora yak alok'es te acinturón te ja'at winikate? Bin ora yak alok'es te axchujkil ach'ujt ja'at nantik ants? Ja' te k'alal yak akuxix awo'tane. Skuxujix yo'tan a te Pedro. Mach'a k'a ju'uk xan slok'esbelon li' ta ini. Li' jilonix, xchi te Pedroe. Ja' yu'un la slok'es te xchujkix ch'ujte. Bin ora yak alok'es te awal axanabe o te awal achancla, awal azapato o awal awarach teme jich ya xk'opojixe? Bin ora te yak achol te azapatoe? Cuando ya vas a descansar, ¿verdad? No es cuando estés trajinando todavía. Quitas tu calzado porque ya te quieres sentir cómodo. Jich la spas te Pedro, scholojix te yal atepe. Porque jich jalbot yu'un te ch'ul abat: Chukaj ach'ujt, lapaj atep, te xchi. Pero teme ya kiltik bin a te alap te atep te xchie te ta evangelio, ja' te sk'op te Diose. Ma sk'anix ya ya'ibix te sk'op Diose, amado hermano. Pero tal te yutsil yo'tan, sk'uxul yo'tan te Diose, tal ta jalbeyel yu'un te ch'ul abate, jich jalbot: Jajchan ta ora, te xchie. Zaqueo, ja' albot kojan talel porque yo'tik a xbohon ta ana, xchi. Pero ta ora ini ja' albot jajchan, xchi sk'oblal. Entonces, hermanos, Pedro repente jutsul, Pedro repente wayal, Pedro acomodado ayix. Y ta ora ini ta pregunta te ta jtojoltike, amado hermano, bin ut'il ayat te ja'ate. Ma bal acomodado ayatix, amado hermano? Ay te aproblemae, ay te awokole, ay te anecesidad lom tulan te bintik ay ta atojole. Pero muchas veces, amado hermano, la jpas jbatikix acomodar. Pedro estaba encarcelado, pero ya se sentía cómodo ahí, ya no tenía ni el cinturón puesto, ni los zapatos tenía puesto, ya estaba ahí cómodo. Y bayel vuelta jichotik, kermanotak, ya jpas jbatik acomodar. Ja' yu'un ja' albot yu'un te ch'ul a'bate jajchan, xchi. Y te ch'ul a'bat yu'un Dios ta ora ini ya yalbat jajchan. Jajchan, xchi me jk'oblal, jajchan Francisco. Ya kal jo'on te Bilio, ma xkalbat abihil te ja'ate, amado hermano. Pero nok'o sk'oponbelat te Diose. Si hoy estás aquí es para ti, hermano. Te está diciendo: desciende porque voy a entrar en tu casa, xchi te Jesús. En vez de Zaqueo te dice a ti tu nombre. Ahora te ch'ul a'bat yu'un te Dios, el ángel del Señor te dice: levántate, xchi. Apresúrate, xchi me, amado hermano. Jajchan. Chuka ach'ujt, xchi te sk'op te Diose. Y lapate atepe, xchi. Lapate azapatoe. Yu'un me ya xjajchat xan ta behel, xchi. Ja' yu'un che, kermanotak, ay wan muchos acomodados ayotikix. Ay la jkalix te naxe. Podrá ser muchas tus necesidades, pero ya te acostumbraste a esa necesidad. Pero lo que tú no sabes es que Dios está al pendiente de ti. Y ya yalbat te ch'ul a'bat yu'une: jajchan. Ya ba xchiknaj, amados hermanos. Jajchan, xchi. Ayat ta chamel, jajchan. Ayat ta problema, jajchan. Ay anecesidad, jajchan. Chuka ach'ujt, lapa atep, xchi. Hermanos, nok'ol ta k'op te Diose. Pero muchas veces yak ta k'op te Diose, pero ni atención le ponemos. Zaqueo, desciende, hoy toca entrar en tu casa. Nadie dice amén. Levántate, Pedro. Nadie dice amén. Pero hermanos, nok'ol ta k'op te Diose. Ora pol jilel, mire, mire, hermanos. Ay necesidad ta yutil ana. Mach'a ay snecesidad ta yutil sna. Yo. Pero el Señor dice: levántate. Señal ayak' li'i. Cuando se levantó Pedro, dice la Biblia, amado hermano, que las cadenas con el que estaba atado sus manos y sus pies de Pedro cayeron sin tanto esfuerzo. Entonces ya yalbel ora ini te Diose a través de sus ángeles: jajchan, xchi. Y ya me xkoj te awokole, ya me xlaj te awokol te bintik chukulat ae. Ay abet, pero jajchan. ¿Estás endeudado? Levántate. Y las cadenas que ha puesto el diablo, que el Señor lo reprenda, caerá esas cadenas. Pero ¿cuándo? Cuando te levantes, amado hermano. Porque Pedro k'ot ta skuxlejal, ora pol jilel te cadenaetik te chuktiklanbil sk'ab a, xchi. Así lo tenían a Pedro, encadenado Pedro. Pero mientras estaba cómodo y estaba con su cadena, pero cuando llegó el ángel del Señor y le dijo: levántate, se levantó Pedro creyendo en el Señor y prots, cayó la cadena. Y te Diose ya sk'an ya spasotik desatar te yo'tike, kermanotak, en todos los sentidos. Problemas económicos, enfermedades físicos o espirituales, hermanos. Si Él ya conoce, hermano. Sna'oj te anecesidade. Porque ya yal xa'ut, jalbot yu'un te ch'ul a'bat, chuka ach'ujt, lapa atep, xchi. Jich la spas, si no hubiera obedecido Pedro, la cadena ahí hubiera estado, hermanos. Si no hubiera, amado hermano, hecho caso en levantarse como le dieron la instrucción, ahí estuviera atado Pedro. Pero Pedro se puso pilas, se levantó de su comodidad, amado hermano, y miró la gloria del Señor. Tuch'laj te cadenae, lujbaj kojel. Y te ya yalbotik xan bahel te sk'op te Dios ya kil. Repente teme ma ba la ya'bon tiempo ya kil te yane, ni modos. Pero lo importante es ya xk'ot ta ko'tantik ta sjun Hechos, ta sjun Hechos, banti ay te Hechos. Ya no mira mi ojo, xi away te k'ope. Hechos 12. capítulo, bueno, capítulo 12, verso 7, ja' yal: Y aquí que se le apareció un ángel del Señor y una luz brilló en la celda, y el ángel tocó a Pedro en el costado y lo despertó. Y aquí que se le apareció un ángel del Señor y una luz brilló en la celda y en el costado y lo despertó diciendo: Cayeron de sus manos, te xchie. Wayal a te Pedro, amado hermano. Estaba dormido Pedro. Por eso llegó el ángel del Señor, le pegó una su pikbot smoch bakel, xchi. Y el ángel del Señor dijo: Vístete y ponte las sandalias. Y así lo hizo, y le dijo el ángel: Envuélvete en tu manto y sígueme, xchi. Awoy, amado hermano, jalbot yu'un te ch'ul abate. Potsa aba ja' te ta mujkil pak'e y t'unawon bahel, xchi sk'oblal. Bin sk'oblal te mujkil pak'ele? Ja' te coberturae, amado hermano. Ja' yu'un ya jojk'obat ta ora ini te ayat bal bajo cobertura, hermano. Ya xbunix ta iglesia Ebenezer bajo cobertura jich del apóstol Sergio. Jich. Pero te ja'at en persona, amado hermano, ay bal la cobertura, amado hermano. Ya bal apas reconocer como a pastor te jpastortike, amado hermano. Porque na'a me, amado hermano, muchas veces hay un pastor en la iglesia, sí hay un pastor, gloria sea al Señor. Pero ¿es tu pastor o es el pastor? Ja' bal apastorinej, amado hermano, o ja' nax jun pastor te ya yal sk'op Dios jujun domingo, kermanotak. Ma jna' te ma xchiknaj. Te jo'one bayel, wokol yal Dios, bayel pastoretik te ya jna'bey sbae, bayel ta tul. Ay hermanos te pastoretik tseltal, ay nix hermanos pastoretik te ya xk'opojik ta kaxlan k'op. Gloria a Dios. Pero ellos son pastores, a'batetik yu'un Dios, sí, son siervos del Señor, sí. No lo voy a, yo sé que es pastor y punto. Porque cada quien. Pero lo tengo claro que solo es uno, es mi pastor. Teme yak apas reconocer, amado hermano, porque jalbot yu'un te ch'ul abatik, meya aba a te ta mujkil pak'e, xchi. Te manto te la spas sba cubrir a te Pedro te jalbot yu'un te ch'ul abate, ja' te coberturae. Pero bin ut'il yak ataj te cobertura te ja' te, amado hermano, porque ya yal: Envuélvete en tu manto y sígueme, xchi sk'oblal. No podía salir Pedro de la cárcel sin el manto, sin la cobertura, amado hermano. Primer paso es que jalbot yu'un te ch'ul abate, levántate, y obedeció. Se levantó y cayó la cadena. Y luego jalbot xan yu'un te ch'ul abate, muka aba, xchi, agarra cobertura. Y k'alal bin ora la stsak scobertura, amado hermano, ya yal te sk'op Dios: Y saliendo lo seguía y no sabía que lo que hacía el ángel era de verdad, sino de que creía ver una visión, xchi. Awa'iy, amado hermano. Awa'iy te sk'op te Diose, amado hermano. Con cobertura, hermano, es más fácil la cosa. Pero ya jojk'obat xan jun xan vuelta. Ja' te pastor Víctor te ya yal sk'op Dios li'e, ja' pastor bal, hermano. ¿Es tu pastor? Hermano, estás re loco. Como quieras. Pero ya bal apas reconocer como a pastor. O ja' nax pastor. Sí es pastor. No lo estoy dudando, hermano. Pero ¿será tu pastor? Ja' yu'un ya yal awa'iy te sk'op Diose, ¿será tu padre? Porque teme apastore, ja' padre espiritual. Y lo honras como tu pastor, lo honras como tu padre, amado hermano. Ya yal teme awich'oj te acobertura, amado hermano, ay me bendición, bayel bendición yich'oj. Porque awil te Pedro k'alal jajch tuch' scadena, k'alal la smuk sba, hermanos, ¿no se supone que estaba en la cárcel? Y ya yal te sk'op te Diose, lok' bahel ta behel te Pedroe. ¿Y cómo se le abrió la cárcel? ¿Y cómo pudo salir de la puerta o cruzar paredes o no sé dónde haya salido? Ahí sí no me metí más. Pero habla que estaba en la cárcel. Le dijeron: "Pon tu, fájate", le dijeron, "y pon tus chanclas, sale. Y no solo eso, envuélvete con tu manto". Y cuando Pedro la spas, "Sígueme", xchi sk'oblal. El ángel, hermano, ya xk'ax ta pajk'etik, ta chajchaj tak'in, mayuk bin ya xu' ta tsakel yu'un, como ch'ul abat yu'un Dios. Pero la yal te ch'ul abate, t'unawon, xchi sk'oblal, y bajt'ejuk te Pedro. Pero bin ut'il k'ax, amado hermano. ¿Cómo crees tú que haya podido cruzar? El ángel sí cruza paredes, pues el ángel. No el hermano Ángel, sino el ángel del Señor. Cruzó, amado hermano. Pero Pedro, por haber obedecido, que la stsak te smantoe, amado hermano, te señal te coberturae. Híjole, hermano, estar bajo cobertura trae mucha bendición. Ja' yu'un ta ora ini teme mato apastorinejt te jpastortike. Pastorina, amado hermano, te invito a que lo veas como tu pastor. Porque a través de él viene la cobertura, amado hermano. Ya que yalbel te naxe, bayel ya kuts'in a. Pero jich te bit'il papá ayile te ayuts'in te yal snich'ane, xchi. Melel. Ay ma xju'ix ya ka'iy te bin ayalbone. Ma jk'anix chon. Pero como jtat ya jch'uunbey sk'op. Aunque jelan ta ch'in chavo, ya todo yo, todo yo. Pero como jtat yak spasbel mandar, ya xboon. Y Dios ya skoltayotik, hermanos. Ya jpasat a invitar. Te Zaqueo ja' albat: desciende, suj aba jche'. Jajchan ta ora, xchi sk'oblal te Pedro. Levántate, xchi sk'oblal, date prisa. Ya kiltik bin k'oht xan ta pasel li'e, pero ma ba ya kalix, ya kiltik: suj aba, anan bael, xchi. Suj aba. Hermano, suj jbajtik. Ya xkojotik a te ta te kalbetik te Kajwaltik: ochan xan ta jna Kajwal, ochan najinan ta ko'tan, kuxul Dios. Ay te jdesordene, pero ochan najinan, pasa te bin ya sk'an awo'tane. Teme ja'at ayat ta wokole, jajchan me. Ya me xtuch' koel te bin yak yuts'inbelat, ya me xlaj te bin nok'ol yuts'inbelate, ya me xlaj te bin nok'ol yak'belat ta wokol yu'une. Teme ya xjajchat jich te bit'il jajch te Pedroe. Teme yak atsak te cobertura, amado hermano, yak ataj bayel ta chajp bendición jich te bit'il la staj te Pedroe. Tuch' te cadena te chukulaje. Jajch ta beel spisil te wokol. Porque, hermanos, ay ta cárcel bayel scontra, ya sk'an ya xmilot te Pedro. Pero como ja' tal te ch'ul abat yu'un te Kajwaltike y te Pedro la stsak te coberturae, ma ba la staj te wokol te Pedroe, laj te swokole. Ay yu'un ta ora ini ya jpasat a invitar te atejk'an abaje, kermanotak. Suj aba, suj jbajtik. Tejk'an aba jche', hermanos. Estamos hablando de suj aba jche'. Tejk'an abajik, hermanos. ¿Cómo bajó Zaqueo del árbol? La sjipwan koel sba. Bujts'an k'inal bajt ta sna, la yik' bael te Jesús. Y ya yal cha'ot te Pedro: jajchan Pedro. Banti tut wokolix la staj te Pedro, ma ba ja' la la', ma ba xchi'nax. Tijbot laj te smoch bakele. Te ayuk mach'a ya xk'oht a te k'alal wayalat, mero ochem te awayele, hermano, te aok'el te awalani yu'un te alujbel te awal. Ya mach'a xk'oht. Bin ay bit'il kaltik, ya xk'oht slomba te amoch bakele. Bin wan yak apas. Ora wan ya xjajchon más teme tut xiwenone, ora wan ya jk'an ya jmaj te mach'a jich ya spasbone. Fuerza la staj wokol stukel te Pedroe. Pero ta ora ini te Dios ya sk'an ya spasat bendecir grandemente, amado hermano. Quiere entrar en tu casa y quiere que te levantes porque quiere ver él que se rompan las cadenas te xchukujate. Ay che, kermanotak, suj jbajtik. Kabetik xan yipal. Apresurémonos, amado hermano. Ay jwokoltik, apresurémonos, levantándonos y descendiendo del árbol, porque Dios quiere darnos salvación. Tatik Dios, te ayat ta ch'ulchan, ya jtatik ta jalel ach'ul bijil ta ora ini ta skuenta sbijil Kajwal Jesús. Wokol me awal yu'un te ach'ul k'op te la jkilbat bael oxebuk versículoe, Kajwal. Pasa perdón teme ay ma la jna' sk'asesel, te ma la jna' yilele, Kajwal, ma xtojowon, jmulawil winikon, Kajwal. Pero koltayawon euk te jichuk ya xk'oht ta ko'tan te bin ut'il te Zaqueo winik, te jmulawil winike, Kajwal. Te k'alal laj awalbel kojan talel ya xbohon ta anaj, ora nax la sjip kojel talel sba. La yik'at bahel a te ta snahe. Y la awak' salvación ta yutil sna. La awak' bendición ta yutil te snahe. Jichuk ya xk'oht ta ko'tankotik te jaytuhl te le' ayonkotik y te mach'a la ya'iyonixkotik ta radio, ta yantik xan redes sociales, Kajwal. Teme ay mach'a te jun yo'tan ta atojol y te ay swokol sbak'etal, ay swokolik ta problema ta yantik xan. Repente cómodo ayix a te ta yolil te swokole. Pero yak awalbelonkotik ta ora ini ta yolil te jwokolkotike. Yak awalbelonkotik jajchkonkotik, wokol awal yu'un, kuxul Dios. Li' ayonkotik sok te kermanotak, ya me jk'ankotik yak awa'bonkotik te bendición te chajpanbil awu'une, Kajwal. Jambon xa me jchikin ko'tankotik, jsitkotik ta sna'beyel skuentahil, kuxul Dios. te bendición te chajpanbil awu'une, Kajwal. Pero bayel vuelta jo'onix ma ba ya jpaskotik fuerza ta slejel, ta stajel te bintik yak awalbekotik, Kajwal. Ja' jk'op ta atojol jich, Jtat. A'bon xan me yip ko'tankotik, sbuts ko'tankotik ta spasel bahel te awa'tele, ta slejel te ach'ul k'ope, ta yich'elal ta muk', Kajwal, manchuk ya xtal lujbel ta jtojolkotik. Ja' jk'opot ta atojol jich, Jtat. Ja' muk' Diosat, ayat ech'el ta muk' ta oreni sok ta skuenta sbajtel k'inal. Jichuk, Kajwal Cristo Jesús. Amén, amén y amén. Te la jko'tantik, amado hermanos.